Umuchando tubwata no kwepara kimya karosie para akaikirige sieka akakasa jitu jitakora umugambi chabedi mukaya agacha agatotebia epare yentetero suwere pi nyuma y'umwaka uyu bono libaga lyokorosia epare ya nene musonga atigeta agachikorosia kimaendeleo ikilomita chimane koerero wazenga uti chairi na ine bono tubwata obwoba kana bila seko sira sekwera kimaendeleo jiria epare yitutera achitaka tutebinga ki secondary ne atebeta ari kwagacha iga ng'urure mahata milioni 10 esega bono kibandi cha sairi ari mete umugondo no bwe sukuru bono kurwiriga nteke kyanya gukoreka bono borio bagutungaina bono abana bami atwebete kyara sana butukuruke uya barosiri kipara gocha kurbomeruga munkorosu lakini santu atwebeta mai bono toire mai kapi ai mai gari bono nere korweri no bagocha no bakorangeri gwaocha oto tebinge pareye mutinyo stango chakere mutinyo stoerire paka bono December tore tana koroka lakini chipara chinda abunko na kole male naende gakiga no eno yokwana nga oyonde cha beti okorira magenderero gakinge ntokikirano abanda kagachete chinyomba chabeti taratokonya kende onyore gotokonya ne pareye bwato bokongwe mbure gotwa ne tatwa embure tunetatwa epareye no ani nubuna mwacha ne pigipigi mwaiguna mogotundwa ne mbure gotwa pigipigi teri gochama tumenyete ko bwari ekere bukundwa ko nyoru mwana ngabano torote mesante yaitere iga timogo koraba mura to ko bodi ngama tami twagenda nyakwani to mtugo maro twari meti iga